Wodi ya Rigoma me kaunti ya Nyamira Nyambega Gisesa niga agokeire ogochoro kwaye Jacqueline Kimto agochekurwa bokoreri ase ensemo ya Lake Victoria South Water Works yuerense ye wizara ya mache gokwana asa matanga yamo ase ensemo ya Mochenwa Gisesa niga bakago kwanera emeroberio ao ya magendro na se wodi yo yerigoma alina baka asa bakago kwanera igoro yobwagachi wechpara achinyagitari nabo igomuroberio bwokubekwa kwa amache eriokokonya abamenyi bensemeyo ya Rigoma. Amachana ya sokonya mbatmoino nande kunya waga tore saru toro sie pare kurume tamayu tete sobo kambona asoke eskuwerongo nimaite meroka uinaja kwa kole ipara utuwa wone sana abana bawo bantebiri nero ntebe betokiana ugotugu milioni kidata umugabana izetsal mosiaribo na mugori agataba personally tiya gitari starayigoro aguta gotere hueta na andeli tkegara tenya huye koganya ruenda ni gitari abo igorere ne kiro ya Mochenwa abaeri tuko wakabeko muswati ukorokujaku inike muntu oesiyo ya Lake Victoria South Water Works baudi na mate lakini kurwase umusko ushat na kumose ndo akwana nere na anda la polisiga na rarente bisile bukaraswa na anda la anteni skuru yeronge orientale ngesima ikiraga kunyire intimba distributia mate wota sele cheno